Proses berkesenian Jero Dalang Nyoman Warna asal Banjar Sema, Desa Melinggih, Kecamatan Payangan, Gianyar terbilang cukup unik. Kepincut kesenian wayang kulit sejak kecil, pria kelahiran 12 Desember 1963 ini sering ikut ayahnya nonton wayang hingga larut malam. Tertarik mendalang, usia SD ia sudah belajar membuat wayang dari daun nangka, tapis, dan kertas karton. Wayang buatannya itu ia pentaskan pada malam hari di rumahnya, lengkap dengan kelir. Penonton pun berdatangan, bahkan dagangan ibunya berupa jajan pasung dan laklak yang hendak dijual ke pasar justru habis dibeli penonton malam itu. Punya bakat mendalang, ayahnya mendorong ia menempuh pendidikan di SMKI Denpasar, jurusan pedalangan. Lulus SMPN 1 Payangan, ia pun mendaftar di sekolah tersebut dan diterima. Lulus SMKI, Jero Dalang Warna diterima menjadi pegawai di sekolah swasta di Payangan. Di situ, ia juga sempat melatih siswa menari dan menggambel. Di rumahnya, ia juga sering didatangi anak-anak yang ingin belajar tari lepas, tari baris, tari jauk, dan topeng. Bahkan ia juga sering diminta melatih menggambel. Cita-citanya menjadi dalang sempat kandas karena tak memiliki biaya yang cukup untuk membeli wayang dan seperangkat gender wayang. Baru pada usia 50 tahun, cita-cita itu berhasil terwujud setelah mendapatkan sedikit bantuan dana dari Pemkab Gianyar. Karena dana itu hanya cukup membeli sejumlah wayang, ia kemudian menyisihkan dana keperluan sehari-hari untuk melengkapi wayangnya. Setelah melalui proses upacara pawentenan, Jero Dalang Nyoman Warna kemudian sering diminta masyarakat untuk mementaskan wayang dalam berbagai upacara yadnya, selain menari topeng wali dan menggambel. Ketikan tuané to ada papat. Papat ketikan tuané to, ada papat ketikan tuané to. Abesik. Abesik ulian iraga yusa. Ten pegat-pegat nika manah titiangé jaga nglimbakin seni wayangé. Jaga wénten raris niki Pak Man titiangé niki, Pak Man Pelopor. Anu alih titiang mriki, Nyoman Warna, mai ngajuang proposal, jak nunas wantuan ke pemerintahan, pang ada beliang wayang, pang ngidang cita-cita Nyomané majalan. Di samping to, apin bo ada dalang dini di Banjar Sema, sawiréh nak bo lingsir, pang sing idah-idah ngalih dalang masyarakaté. Kénten baos Pak Man Pelopor punika. Raris karyan tiang proposal, gitu. Nika polih terus titiang bantuan saking pemerintah Gianyar, kénten. Énten iwang Bapak Bupati Mahayastra nika ning icén, pang kénten polih titiang tas wayang, sampun mrasidang artiné ngawayang walian. Malih tas ten jelas pun dados dalang harus mapawintenan kan kénten. Nika awinan malih titiang nunas niki ring wantuan ring Pak Kadék Arnata nika icéna tiang dana malih 5 juta, anggéang titiang mawinten sampun mutuh 50 titiang wau mrasidang cita-cita titiang nika mamargi kénten. Bagi suami dari Ni Ketut Teken ini, wayang merupakan kesenian warisan leluhur yang adiluhung. Banyak nilai filosofi dan nilai edukasi yang terkandung dalam kesenian ini. Karena itu, kesenian wayang penting dilestarikan. Karena strategisnya peran kesenian wayang dalam upacara yadnya, ia berharap ke depan regenerasi pelaku seni pedalangan terus terjadi. Subrata dan Indrawan, Bali TV.